Guten Morgen, hier von der Insel Kastelholmen. Die liegt zwischen Gamla Stan und Djurgården. Ja, für uns geht es heute mit dem Pendeltrek nach Sigtuna, zur ältesten Stadt Schwedens. Die liegt circa eine Stunde von hier entfernt. Ja, und die wollen wir uns heute mal anschauen. Ja, jetzt sind wir hier in Sigtuna angekommen, in der ältesten Stadt von Schweden. Und ja, was soll ich sagen? Wir sind mit der Metro ein Stück in Stockholm gefahren, dann in den Pendeltrek umgestiegen, den Vorortzug bis nach Mestra gefahren, halbe Stunde circa. Und dann in den Bus umgestiegen, nochmal gut 20 Minuten und alles dem einen Stockholm 7-Tage-Ticket. Echt Wahnsinn. Respekt. Richtig gute Sache. Ja, und was steht als erstes auf dem Programm hier? Die Suche nach unseren täglichen Zimtschnecken. Susi ist schon mal in den Diese reingegangen. Und da ist es schon mit einem Tütchen. Schnecken, oder wie heißt es hier? Karneböller. Karneböller? Okay, auch so. Be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Around your arms instead of being lonely. It should have been you. Another time, another place, I just know. You could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know.
nach dem schönen Ausflug nach Sigtuna sind wir jetzt wieder zurück in Stockholm. Ja, und hier vor uns das älteste Café Stockholms. So, wir sind jetzt hier in der engsten Gasse hier in Stockholm, auf Gamla Stan. Ist ja teilweise nur 90 cm breit. Ja, wir haben dann hier tatsächlich noch ein windstilles Plätzchen gefunden. Wahrscheinlich das einzige in ganz Stockholm. Und genießen dabei hier noch diesen mega Ausblick. Zum Geld sparen, hier in dem Geschäft, unweit des Hauptbahnhofs haben wir unser Gepäck abgegeben. Das ist um Längen günstiger als am Hauptbahnhof. Und da hinten, 200 Meter von hier,
da ist schon der Hauptbahnhof. Also perfekt. Another night, I fall in your sight. Your new eyes cut sharp like a knife. Take a moment and look all around you. I don't want you caught off guard or alarmed when I come for you. I need you to know that I would never walk away. I know what you need, I would bleed for you, but you're taking somebody home. I know I need to move on, I need to be strong, but I don't wanna go alone, no, no, no. I don't wanna go alone. No, I don't wanna go alone. Und mit der Aussicht hier genießen wir jetzt unsere tägliche Zimtschnecke. You hypnotize me with the gift of your tongue. Take a moment and look all around you. I don't want you caught off guard or alarmed when I come for you. I want you to know that I would never walk away. I know what you need, I would bleed for you, but you're taking somebody home. I know I need to move on, I need to be strong, but I don't wanna go alone, no, no, no. I don't wanna go alone. No, I don't wanna go alone. Honey, won't you come on back to me, baby? We could even try and go real slow. You know I want you back, I'm lost without you. Another night, I fall in your sight. Your new eyes cut sharp like a knife.